Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wat tadhkir wal mudzakarah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah wad du'a ila al huda wad dilalah ala al khair ibtigha wajillah mardati wa qurbi wa thawabi. Allahumma salli ala nur al anwar sir asrar riyad al aghyar miftah bab al yasar sayyidina Muhammadin al mukhtar wa alihi al athhar wa ashabihi al akhyar adada ni'amillah wa afdalih. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. معاشر الطلبة، معاشر الإخوة، jamaah Majlis Ta'lim Manhajun Nabawi, dan juga anak-anakku para talabah Pondok Pesantren Al-Fattah Tiga Raksa, yang mudah-mudahan kita semua senantiasa diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti biasa, rutinitas Sabtu pertama jadwal Ustadz untuk memberikan arahan ilmu agama yang diambil dari kitab Ihya'il Mayyit bi Fadaili Ahlil Bait yang dikarang oleh Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti rahimahullah ta'ala wa adamana naf'a bihi wa bi'ulumihi fid din wa dunya wal akhirah, sampai di pelajaran di hadis yang ke-26. Cuma sebelumnya insyaallah kita akan bacakan suratul Fatihah untuk pengarang kitab ini, juga para masyayikh, para guru-guru kita, agar ilmu yang kita pelajari, ilmu yang akan kita baca bersama-sama lebih bermanfaat buat kita sekalian. Al-Fatihata ala man nawaji min sadatina wa immatina wa rijalina abaina salihin, nakhusul khusus ala man nawasidil imam al-hafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti wa baqiyati masyayikhina wa immatina wa rijalina wa abaina salihin. لما نواسيدي وسندي برب الروح وجسدي سيد الوالد حبيب زين بن ابراهيم بن زين المصمين، ولما نواسيد الوالد حبيب سالم عبد الله الشاطري، وعلى نواسيد الوالد حبيب حسن بن محمد باهرون، وجميع سادتي وائمتي ورجالي اينما كانوا وحلت ارواحهم. الله تعالى يرزقنا بهم علما نافعا وامنا متقبلا ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا واسعا. الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ توبة النصوح وصلاح الجسد والروح على هذه النية وعلى كل نيات صالحات من خيرة الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Lanjutan dari kitab Ihya'ul Mayyit bi Fadaili Ahlil Bait lil Imam Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adamana naf'a bihi wa bi 'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah, ila angal al-haditsu as-sadis wal 'ishrun. أخرج الطبراني عن أبي ذر رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل أهل بيتي فيكم كمثل سفينة نوح في قوم نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها هلك ومثل حطة بني إسرائيل
الحديث السابع والعشرون أخرج الطبراني في الأوسط عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. وإنما مثل أهل بيتي فيكم كمثل حطة بني إسرائيل من دخله غفر له. الحديث الثامن والعشرون أخرج ابن النجار في تاريخه عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل شيء أساس وأساس الإسلام حب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب أهل بيته. الحديث التاسع والعشرون أخرج الطبراني عن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بني أنثى فإن أصبتهم لأبيهم ما خلا ولد فاطمة فإني عصبتهم فأنا أبوهم كل بني أنثى فإن عصبتهم لأبيهم ما خلا ولد فاطمة ما خلا ولد فاطمة فإني عصبتهم فأنا أبوهم. الحديث الثلاثون أخرج الطبراني عن فاطمة الزهراء رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بني أم ينتمون إلى عصبتهم إلا ولدي فاطمة فأنا وليهما وعصبتهما والله أعلم بالصواب. Ma'asyiral talabah, anak-anak santriwan santriwati Pondok Pesantren Al-Fattah Tiga Raksa, yang mudah-mudahan kalian senantiasa diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam tercurah untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita senantiasa mendapatkan anugerah atas karunia-karunia yang Allah Subhanahu wa taala persiapkan buat mereka-mereka yang senantiasa bertakwa kepada Allah dan mengikuti apa yang menjadi syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Melanjuti dari kitab Ihya'il Mayyit bi Fadaili Ahlul Bait dikarang oleh Imam Al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti. Sampailah di hadis ke-26, di mana hadis ke-26 ini dikeluarkan oleh Imam At-Tabarani dari Sayyidina Abi Dzar radhiyallahu anhu. Abu Dzar sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar langsung dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuh fi qaumi Nuh. Perumpamaan keluarga aku di dalam kehidupan kalian seperti perumpamaan bahtera kapal besar Nabi Allah Nuh alaihi salatu wasallam
di dalam kehidupan kaumnya Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Man rakibaha najah. Yang mau naik ke dalam bahtera tersebut dia akan selamat. Wa man takhallafa anha halaka. Siapa orang yang melanggar, tidak naik ke dalam perahu tersebut, takhallaf, dia enggak menuruti untuk naik ke dalam bahtera tersebut, maka binasa. Wa mathalu hitati bani Israil. Begitu juga perumpamaan keluarga aku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti perumpamaan celaan, hinaan kaum Bani Israel. Hadis ini disebutkan di dalam kitab Al-Mu'jamul Awsat, juga Al-Mu'jamul Shaghir. Diriwayatkan oleh Imam Hakim di dalam kitabnya Al-Mustadrak, dan Imam Busiri di dalam kitabnya Mukhtasar Ittihafil Khairah. Imam Haythami, Ibn Hajar Al-Haythami di dalam Kashful Astar. Perumpamaan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti bahtera Nuh. Bagi yang ingin selamat, dia akan naik bahtera tersebut. Bahtera Nabi Allah Nuh manakala dibuat karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberitahukan la asimal yawm, ya. Tidak ada yang akan selamat dari hari yang akan Allah Subhanahu wa taala tumpahkan air pada saat itu. Zaman Nabi Allah Nuh ada sail yang sangat besar, banjir lebih dari bandang. Hingga Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Allah Nuh untuk mempersiapkan diri dengan membuat perahu, bahtera yang besar. Karena kaumnya Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam adalah kaum yang sulit diatur, tidak pernah mau menurut, hanya segelintir daripada hamba-hamba Allah, makhluk-makhluk Allah yang mau ikut diajak naik ke dalam bahteranya Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam hingga selamat. Bahkan di dalam Al-Quran putra Nabi Allah Nuh itu sendiri juga tidak selamat, gitu. Yang mana namanya Kan'an, dibilang katanya sa'awi ilal jabal ya'asimuni minal ma', di dalam Al-Quran disebutkan. Kata putranya Nabi Allah Nuh, aku akan mendaki gunung, di mana di atas gunung itu aku akan selamat daripada air yang dikirimkan. Dijawab oleh Nabi Allah Nuh, hari ini tidak ada yang bisa menyelamatkan dirinya kecuali apa yang telah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo nak, ikut sini nak, bersama-sama kami, naik sini. Tak mau, nolak anaknya. Nabi Allah Nuh kembali ke perahu bahteranya, naik, terus berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, inna hadza ibni, sesungguhnya dia adalah anakku. Dijawab oleh Allah apa dalam Al-Quran? La fa innahu laisa ibnak, fa innahu laisa min ibnika. Bukan, dia bukan keturunanmu, dia bukan anakmu. Karena tidak nurut sama apa yang menjadi anjuranmu, perintahmu. Dia tidak mau menyelamatkan diri naik ke dalam bahtera yang aku perintahkan untuk engkau buat. Habis semuanya, disapu bersih sama air banjir bandang tersebut, lebih dari bandang itu. Hanya yang selamat yang naik di dalam bahtera Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Itulah perumpamaan keluarga baginda Nabi besar Muhammad SAW. Yang mau berpegang teguh dengan mereka, yang mau berpegangan dengan mereka, dengan keluarga Nabi yang mata rantainya jelas sampai kepada hadrat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, bergelantungan satu sama lain, saling berpegangan,
hingga menjadi berupa mata rantai hingga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka lah yang insya Allah akan mendapatkan keselamatan di dunia maupun di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Al-haditsus sabi'u wal 'ishrun akhrajat Tabrani fil Awsat. Imam Tabrani mengeluarkan juga tetap di dalam kitabnya Al-Awsat, Al-Mu'jam Al-Awsat, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Kata Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innama mathalu ahli baiti kamathali safinati Nuh. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Innama mathalu ahli baiti, sesungguhnya perumpamaan keluarga aku, anak cucu keturunanku, kamathali safinati Nuh, seperti perumpamaan bahtera Nabi Allah Nuh. Man rakibaha naja, barang siapa yang menaiki bahtera tersebut, maka dia selamat. Wa man takhallafa anha ghariqa, dan barang siapa yang meninggalkan bahtera tersebut, tidak naik ke dalam bahtera tersebut, dia akan tenggelam. Wa innama mathalu ahli baiti fikum kamathali hitati bani Israil. Man dakhalahu ghufira lahu. Dan sesungguhnya perumpamaan keluargaku di dalam kehidupan kalian seperti perumpamaannya rumah yang dapat tempat persembunyiannya kaum Bani Israel. Man dakhalahu ghufira lahu. Tempat yang menyelamatkan dari kaum Bani Israel, ada nama tempatnya itu disebut namanya Hithah. Man dakhalahu ghufira lahu. Barang siapa yang masuk ke dalamnya, dia akan dapatkan ampunan. Yang masuk ke dalamnya, dia akan aman. Yang masuk ke dalamnya, dia akan selamat. Itulah perumpamaan keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuklah ke dalam keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan rasa cinta, ta'zim, hormat, segan akan darah yang mengalir, darah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengalir di dalam nadi-nadi mereka para ahlul baitnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berpeganganlah dengan mereka, karena Nabi katakan bagi mereka yang mau masuk berpegangan kepada mereka, mau naik bersama-sama di dalam bahtera mereka, dia akan selamat. Mereka akan aman dari mara bahaya murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lanjut, al-haditsus tsamin wal 'ishrun akhraja Ibnu Najjar fi tarikhihi. Mengeluarkan Imam Ibnu Najjar di dalam kitab tarikhnya, sejarahnya, di mana beliau mengutip daripada Sayyidina Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma as-Sibt,
Beliau mengutip dari cucu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhum wa ardhahum. Qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in asas, likulli syai'in asasun, wa asasul islami hubbu ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hubbu ahli baitihi. Ma'asyiral hadirin, Majlis Ta'lim Manhajun Nabawi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan juga anak-anakku santri Pondok Pesantren Al-Fattah Tiga Raksa. Semoga kalian mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin. Di dalam hadis ke-28 ini dari Imam Ibn Najjar mengeluarkan dan tercantum di dalam kitab tarikhnya, beliau mengutip daripada ucapan Sayyidina Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, likulli syai'in asasun, untuk setiap sesuatu itu ada pondasinya. Wa asasul Islam, adapun pondasi Islam, hubbu ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hubbu ahli baitihi, dan cinta kepada keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Hadis ini hadis yang sangat azim. Ternyata yang terlihat pada saat ini ada dua musuh yang begitu besar. Yang satu musuh yang sangat membenci para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan satu lagi musuh mereka yang sangat membenci keluarga baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan musuh-musuh tersebut akan nampak pada waktunya, akan terlihat pada waktunya. Bagi mereka yang memiliki pondasi, memiliki asas, paku bumi, ceker, keislaman yang kokoh, maka di dalam diri mereka terdapat rasa cinta kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga rasa cinta kepada keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keturunannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hadirul jamaah, hadirin jamaah Majlis Ta'lim Manhajun Nabawi, dan juga para anak-anakku santriwan dan santriwati Pondok Pesantren Al-Fattah Tiga Raksa. Tanamkan di dalam hati kita rasa cinta kepada keluarga Nabi Muhammad SAW, dan juga rasa cinta kepada para sahabat Nabi SAW. Bahkan di dalam hadis yang lain, baginda Nabi SAW menyatakan, "Addu 'alaiha bin nawajis." Gigit, pegang teguh, gigit jangan sampai lepas. Berpeganganlah dengan apa yang diamanatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diamanatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk senantiasa mencintai para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam
dan juga mencintai keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kecintaan itu tertanam di dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Hingga dengan kecintaan itulah yang dapat menyelamatkan kita dari kehidupan dunia yang hina ini menuju kehidupan akhirat yang kekal abadi bersama-sama rombongan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Semoga apa yang kita baca pada saat ini menjadi ilmu cahaya di dalam hati kita untuk senantiasa mengikuti apa yang menjadi ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memerintahkan kita, mengarahkan kita, mengajak kita untuk senantiasa cinta kepada keluarganya, cinta kepada anak keturunannya, dan juga cinta kepada para sahabatnya. Itu semua tertanam di dalam hati kita, di dalam diri kita, semata-mata agar kita selamat mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan keridhaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La nas'al illa al-mawaddata fil qurba, yang begitu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an, "Qul la as'alukum 'alaihi ajra." Manakala para sahabat seringkali Ustaz ceritakan ayat ini di mana asbab nuzulnya para sahabat mau meminta kepada Rasulullah SAW atas anugerah yang telah dikaruniakan kepada mereka dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang baginda Nabi inginkan dari kami para sahabat-sahabatnya yang sudah diselamatkan, digiring menuju ke jalan Allah Subhanahu wa taala hingga mereka mendapatkan kedudukan udul, titel udul, mereka semuanya udul. Apa yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam inginkan? Apa ya Rasulullah? Apa yang kau inginkan? Kau ingin rumah yang mewah, engkau ingin harta yang berlimpah, kami akan kumpulkan menjadi satu buat engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Tidak pernah berbicara karena hawa nafsunya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan semata-mata semuanya itu karena wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dijawab oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala? "Qul," katakanlah wahai Muhammad, katakanlah wahai kekasihku Muhammad, katakanlah wahai Rasul utusanku Muhammad, "La as'alukum 'alaihi ajra." Aku tidak meminta dari kalian upah atas apa yang sudah Allah Subhanahu wa taala amanatkan kepadaku untuk disampaikan kepada kalian semua. La as'alukum 'alaihi ajra. Tidak aku minta upah atas itu semua. Illa pengecualian perintah Allah Subhanahu wa taala. Dikecualikan al-mawaddata fil qurba, memberikan rasa cinta yang dalam kepada kerabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak cucu keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga keterangan ini bermanfaat buat kita sekalian dan juga tertanam di dalam hati kita untuk senantiasa mencintai kepada keluarga baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasa daripada iman, ihsan, iman kita yang begitu besar, kepercayaan kita yang begitu besar kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hada wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.